joto chini oroni officers, bankers, tei oro joto sub zonal ni chairman, vice chairman, tei joto manjaknai kwrwng kwrwng amchaini kwbangma chini lukurokno belai kheno hambai ma rwo. Chwng kwbangma kok khwnalaikha tini oro, bishesh khlaiwi chini CEO, Chief Executive Officers, CK Jamatia ni bisingtwi lakai, rin, loan. Borok jebabe samani, bank rok je samani, ani khe kisu confuse tongkho. Ang bektigoto kisa confuse. Abono teisa clear khe sai rwna wngthung. Chini khe bwkha srai srai. In 1988, 87 o chwng jokhon 5 lakh borokno loan rin mela rwo, a obhigota ang sao, ang bo jorani MLA. Loan chwng je aswk kwlai khe borok je samani, ulo de chwng ADC hapang pura rang sap twlang thangjakna o tini. Karon interest kwbangma rang, karon oro chwng tabuk romdi chini je chahida, tabukni je chahida, sei chahida SBI ba Punjab Sind Bank ba India ni kotor kotor bank rok onek somoi bongni pokkhe se onek somoi osombob wng thango. Chini North East ni kaisa bank, je bank 2017 o RBI ni approve manjak, borok bwswk jora twi chwngno ri manno. Chwngno koyek dino bank loan hwnwi sawi chwng je MDC rok mukrwi thangliya, 1ta 1:30 porjonto chwngno phone khaio, "Sir, ani abo thik da tong? Ang phaiya phano ani bagwi duita khati tonwi do, sir. Ang saboni bagwi khati kurman sinai?" Ani logi logi o village level ni leader porjonto yokliya. Borokni obostha je tamungno. Taboni bagwi belai uddog kaham. Chini bubagra uansukmani belai uddog kaham. Kintu uddog kaham wng phano norok je dakti dakti je musumani, ayang sombar man sao khe karaio sida hai yokma khana khe no tikhlai sidi hima bai le asa ta khai. Karaini tikhlaiwi kisa thanda wngna nangnai. Obono norok bo muitu narwkjabai. Boni bagwino ang bono sana muchungo je interest simi si rijaknai, interest rwnai khe ADC song. Ang 15,000 up to 3 lakhs, above 10 lakhs, chwng narwkha. Tabuk kebo to 50 o tonglak. Jottono 3 lakh rigranai. 10 no rigranai. Ang khe tang kom tongnai ba. Kintu o jaga je project joma rina thangnai, o project joma da rina nango. Ani je experience certificate joma rina nango. Ani guarantor sara phano ang tam joma rina nangnai. Nokni rang man 48,000 mama bai se 2 mas kwmai tongkha jani munda thwngwi. Jeta kubui kok. Tabuk. Tabuk khai. Mo kubui kok. Tamni bagwi himani. Kwbangma gothona tongo. Tabukbo kwbangma gari o Chakungrani sar tolao klaijak commander jeep rok. O je master khe suino ma tongo. Boni bagwi no tini Ang sana naimani je tabuk chwng je oro je tabuk je 3 lakh ni bumtwi borok 3 lakh manwi man. Pon ang tabuk saka piggery, ang piggery ni kaisa farm khainai, wak ni ekta farm khaina thangkhai, wak ni nok tangna thangkhai, tabukni je jugo je wages je dam, manwi je dam, it 15 theke 15-16 hajar, hajaro 15 hajar kao, cement, rod, tarpor nini mistri, piggery side, gotari pun, nwng pun paiwi, onekta jaga nwng pun rwnabo, abo eto sujaya pun ni jaga nangnai. Koikani aro jodi u tangthai bono nini wngkha farm rok, cattle farm, cattle farm je khaimani, bwswk jaga nang. Hingkhe ang khai sana naima khai bobiswt chinta khlaiwi. Sudu ekta bazaro, tei Dosda bazaro, chwng sudu cha dogan mang rwlaikha. Cha mang du, cha mang rikhe tongla ble. Tar ang dogan rwna thang kha, dogan bo tongna nangnai. Chwng dogan rwna thang khe dogan tongna nangnai ble na. Dogan kwrwi ang bora asuknai. Boni bagwi no, ang khai boni bagwi ADC haphangno bubagrano bo ang sakha, khub uansugwi no chwng lam romlaikha, khub kaham. Jeno obo o loan kisani bagwi keboni bwkhao kha koimani ta tongthung. Chwng tabuk oro o branch, ekta branch bai ki tabuk chini West Zone o satta sub zone tongo. Ekta sub zone o minimum 15-16 ta khe VC tongo, village committee tongo. Eko omo hai tabuk Sipaijala thangdi. Sipaijala ni pore nwng South o thangdi. South ni pore North o thang. Atta zone ni bwswk VC orthat 587 ta VC ni jodi no chwng 10 jona khe rinani thang hwnkhe, 20 jona khe rinani thang hwnkhe, ekta sub zone o 20 ya 100 jona phano marattok kom. Marattok kom. Hwnkhe tabuk hisab khai naidi, bwswk hajar koti rang nangno tini chini o bingo chwng loan rwna thang hwnkhe. Bwswk hajar koti ni chwng loan nana nangnai. Boni bagwi ang miya khub uanakha je zonal o sub zone o tin jona khe rinai. Bo sub zonal ni chairman khoroktham ni bumung rinai. Bo tai nini bini nok swbai phaijaknai. Nwng ano badui da. Ang ki kom kosto khlai ja hai da. Khobordar. Nor sabo MDC rok buji di. Ang le nangkhai kwrwi ja aro. Bipod tongo. Boni bagwi no khub naithok khlaiwi, bishesh khe officers rok aboni kintu daityo mana nai. Officers rok daityo mana nanai, joto sub zonal ni chairman, vice chairman, zonal ni aroni public representative rokno twiwi, village committee ni joto chairman, vice chairman rokno twiwi, omo hai khe alochona kha khai se form koita rwjaknai rijakya abo salai khe kaham. Sudu oron simi yaphar horkha, ang gari uklok tlang thangkha, gari aina sun tonglak. Tlang thangkhani khna khai muskil tongo. Boni bagwi ang koinani muchungo proper, proper, mane jebhabe hok, ang ekjon borokno loan rinangkhai, o loan je riwi, bo abono je samungo phnangnai erokom bekti elakani borok bo amtwi borokno tubui mari phainai. O ang thai sama hai mwnwi kothok phano kwbangma borok nok paijak ya tongo tabuk. PMAY ni je nok, BDO rok bokhorok mihim laijak, report bai report, yang khai Delhi ni report sanwi tongo. Ukolok twi waisa photo buo, bwskang twi photo buo, tob jaga khiklai niya. Amtwi rok jeno wngya twi. Karon loan jinis hwnkhe ang khub kirio. Je kono jaga chwng nukha, loan bai hwnkhe chwng tabuk porjonto rijak ya, kwbangma notice phai tongo rin mela ni. 88 o chwng rin mela rimani tak porjonto notice. Chakri manwi thangkha, chakri manna rok tei upai kwrwi. Borok khoroksa 1,70,000 ni kono rokom, 1 lakh ni kono rokom 70 bad rwi yok langkha. Bo kormochari wngwi se yok rina. Ar joto mono mathai manani muchungo. Borok ki Aadhaar link khe naiglak da. Ang Robindra Debbarma jokhon loan sanai hwno, Robindra Debbarma Aadhaar togwi naikha khaino, nai naikha je ang Bandhan no se swprakjak. Ang mane mano, abo khe clear khaina dorkar. Dorkhasto to kwbangno twlang lainai. Kwbangno twlangya borok khe maya, borok khe manai hinwi sakhe kaham. Hinkhe borok bo o jara twlangnai rok bo ani loan nokha ang naliya ta. Ekta clear khe kaham. Mela se hinkhe phaisinai te mela ba kaham bo phaisinai, hamya bo phaisinai, thuruksa bo phaisinai, kulisa bo phaisinai, joto thung. Boni bagwi ADC haphang chwngbo tongo ah jaga hai phano. Chini His Highness Bubagra plus chini oro jara EM sir song tongnai, official tongnai rok, jara economic somporke, bank somporke, loan somporke kaham idea jara borok obo khaina wngthung. Ang first ani ang khaijing sani suggestion kha, chwngno protek sub zone no o bepare chwng kisa alochona, koyek ghonta phano omo twi alochona khainani bo chwngno.